Yes, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your host Swash, and vuyele nakambe hi an interesting video ya Prince Rhangani na album ya yena leyi nga ku teni. Topic yi ri, can we expect beef from Prince Rhangani ka album leyi taka ya yena na? Kumbe hi nga langutela leswaku a nga beef-a maybe ka tinsimu timbirhi or tinharhu na? A karhi a beef-a khale ka mfazi wa yena na? Let's go and find out. Hi ta kombela loko mi nga se subscribe mi subscribe yes ku loko hi upload tin'wani ti-videos mi kota ku kuma something out of it. Okay, let's go. Xo sungula hi lexi ma swi tiva ku loko vanhu vambirhi va holovile va nga I mean va hambanile va nga hambananga kahle ku va ku ri na switandzhaku or masalelwa anger ku kwata lokuya ka ku why dyi ni tshikini why hi tshikanini or why a ni cheat-elini or why a ndle leswiwani or why na mina ni endle mistake ya so ni ze ni tshikiwa swo fana na sweswiya. So ku va ku ri na ti-hard feelings laha ka vanhu valava vo fana hi ndlela yo fana yaleyo. Hi ta langutisa loko la ka Prince Rhangani loko va ha ku hambana lava va yi two Prince Rhangani i vuye a xutaxuta ti-picture ta yena ti-portrait ti-picture ta yena a ti komba a ri mathandwini eka nghamu ya yena leyintshwa ivi then ku huma swivulavula leswi nga humelela ku ze ku ya huma na swinghon'wana na tinsimunyana leti ti katsaka vuxisayizani leti katsaka ya ku ri xisayizani la ya hlamusela ku ku vuriwa yini ma ni twisisa ku vuriwa merchandise. So loko hi langutisa hi ndlela yo fana na yaleyo ha swi vona leswaku ri yi le ku vuyeni swinene ivi hala Prince Rhangani leyi na yona yi nga ta nghena na mfazi wa yona yi kha yi yimbelela e love song yin'wana swi ti komba ku yi le marhandzwini lero lana a ti ri ku twisaneni ka mbilu ku vava ku mani mani a tshikelela hala mani a tshikelela hala ivi hi tshama for a long time hi ta vona Prince Rhangani yi ku bulumuki yi ku hayi mani ku hava na munhu na wun'we a ri nkambi a nga ta ku hi yena nkata Rhangani yi vula so ivi the following day loko hi swi twisisa sweswo ku nghena leya khale khale ka mfazi wa Rhangani yo nghena na yona yo a mi byeli a mi prove-li mi nga phunteli hi swiphunta what dyondzo hi te mi dyondza xikolo ivi mi luma meno ku ri like ti le yi le nyimpini so ku ri hi ndlela yin'wani ya xiyimo xa le henhla yi le nyimpini ene hala tlhelo ma swi tiva ku loko ku hambaniwile ka poyilaniwa loku nga hambaniwanga kahle ivi then ku ta huma mhaka ya ku na wena hi prove-li phela wena a wu wa ka a wa ka Rhangani wena wena i Makhuvele ivi hi tshama hi tshama hi tshama ku lo n'hweti loko hi langutisa laha ene hala tlhelo leya khale ka mfazi wa Rhangani yi busy yi ti komba ku ri yi le ku ngheneni ka tihotela yi kha yi xutiwa na ti-video yi ti komba ku a yi tlele kahle ngopfu she was having a such a nice time of her life so hi mhaka yo fana na yaleyo se loko hi langutisa ha swi vona leswaku ri sweswi ku sungula ku hi post-a post-a na swin'wana swo vulavula hi va ka Maluleke i va ka Maluleke phela loko no ka ni nga wini ti-vote letiwani swi ta vula leswaku n'wina ka Maluleke you know something out of it n'wina ka Maluleke ni ta va ni luzise n'wina a ni tivi ku Maluleke leyiwani na Makhuvele leyi se swi nghena swi fambisana xinjhani mara lani ku le ku beef-iweni ka munhu eka ka Facebook ku ri ya ka ha ri beef kahlekahle lero ti le ku vuyeni na le ka the next album leyi nga ta yi humesa yona sesi ku ya va na beef la yo ho to chinga because leswi nga humelela ka nkama wa sweswiwa swa swivongovongo a swi nghenanga ka album leyo because a swi nga se vuriwa mara sweswiwani yi ta nghena yi hlasela ka the next coming album se loko hi langutisa la ti ta vuya ngopfu lexi xi vavisaka ngopfu va Rhangani Prince i ku sivara or ya sivara yi nga va phela swi vava ngopfu ku ri u endla timhaka to u teka nsati u tshama na yena u n'wi rhandza hi mbilu ya wena hinkwayo i nga langutiseli ku one day a nga ku jilela swo fana na sweswiya ivi endzhaku ku fika nkarhi u tsakelaka u ze u rhandzaka nsati wa wena u n'wi dyondzisaka xikolo a pasa u n'wi dyondzisa as a nurse or dokodela or swin'wanyana a pasa se a sungula ku tirha loko a sungula ku tirha ivi se a ku. A ni onge wa nga ha ku twisisi maybe a rhandzana na madokodela hi ku hesi i nurse or a rhandzana na mathicara kuloni swo fana na sweswiya so swi endla leswaku yini swi ku hleketisa laha ka ku kasi why ni n'wi dyondzise xikolo. Same thing as leswi swi nga na Sivara la hi ku ri vona Sivara va teke munhu va n'wi hoxa a music-ini va n'wi hoxa music-ini va n'wi dyondzisa music a dyondza ti-key hinkwato a dyondza ku bvuma everything ivi a bvuma ivi ku hambaniwa a tshaya duma loko a hete ku duma ivi a kuma tigigi to tala ivi swi byi komba na ku no na swa yena se swi le ku fambeni kahle lero she's having a such a nice time of her life and then na xivongo a nga na ku cinca after divorce. So ma yi vona mhaka ku fana na yaleyo ku ri is something that is paining even though Sivara yi tikomba ka mfazi wa nyuwani yi tshamisekile, everything swi ri good, yi tikomba yi tsakile eka relationship ya yona ya nyuwani, mara what is paining i ku ri luyani hi nga hambana na yena i le ku humeleleni ene sweswo hi langutele leswaku ri munhu wo fana na yaloye a nga humeleli. Loko ku hambaniwile langutele ku wun'we kwala it's either n'wanuna or n'wansati hi langutele ku ri wun'we i fane swi nga n'wi fambeli kahle loko swi nga fambi kahle lebyin'wana byi kota ku celebrate swo fana na sweswiya. So loko swo famba kahle it's paining especially loko i nghenise munhu swo fana na sweswiya yi nghenisiwe ka music ivi swi duma yi kota ku va kahle yi chaya music wa yona se swi ya dumaduma u hleketa ku ri if hi hambana sweswi hi nga hambana a ni fanele ni n'wi tekela na nyiko liya ni nga n'wi nyika ku a nga nyikanga hi Xikwembu mina ni lo n'wi phaka yona as mfazi swo fana na sweswiya. So this is the reason why mina I think two wa tinsimu ti ta gega Sivara yi ta gega khale ka mfazi wa yona swo boha yi n'wi bifa ene ya n'wi namuleni ku ya huma swihundla laha swo boha yi bifa ya mina no ya no ka ni nga tivi mara no la ta tivisa leswaku a swo boha Sivara yi bifa ene yi leswiyani swi yi vavise ngopfu lero loko yi ze yi hlamusela ku a cinci xivongo a nga cinci swi yi vavise ngopfu lero swo boha se yi ya swi hlamula eka album leyi. Yes, okay no well mhani nga to tala a no vula sweswo unless yi nga beef or is no well xap xap. Ya ndzi ku xuva nkatanga e ndzi ku xuva ngopfu laha ni ku vona loko ni ku khumbula ni mbilu ya mina yo vava u ta ni wisa mani. Eish.